عسلامة الكل، أنا اسمي محمد علي بندونة واليوم باش نحكي لكم على اون سيري جديدة اسمها كريبتون. السيري دي مازالت ما بداتش، معناها مازالت ما خرجتش، تخرج في مارس، مارس لو 21 مارس. برودويت باغ ساي فاي. دونك باش نحكي لكم شويه على جوست على ساي فاي والهيستوريك نتاعها شويه باش هكاك تعرفوا دو كوا لي كابابل الشين هذيا. سي اون شين امريكان. ساي فاي سي معناها سي هي مكتوبة اس واي اف واي، قبل ما كانش اسمها كيكا، كانت اسمها ساي فاي سيانس فيكسيون، دونك هذاك عليه عملوا ساي فاي. دونك فوالا ساي فاي هذيا الحاجة الباهية اللي عملتها قبل واللي الي تري امبرسيونونت، سي لا سيري سيانس فيكسيون ستارغيت اس جي 1. دونك سي اون سيري اللي قعدت 10 سيزون، فيها 240 épisodes جو كخوا. السيري هذه en fait تحكي على لا بورت دي étoiles، فوالا. Donc, les choses se disent 16 ans, que le saison fait 23 ou 24 épisodes, c'est que شفت succès كبير معناها. D'ailleurs je خليها بعد ما فات شوية السيري هذيا ولا في بالي قريب شتوفها، عملوا دي سبين اوف شوز معناها، عملوا ستارغيت يونيفرس، ستارغيت اتلانتيس، وهذه ثم اون اوتر. لي زاكتور، حتى لي زاكتور اللي كانوا يمثلوا في ستارغيت اس جي 1 اون بارتي منهم كي خرجوا الكل ولاو يمثلوا في لي زوتر سيري. باهي زاد ثم الاكتور معناها لي برينسيبوز اكتور معناها اللي يمثلوا. فما ريشارد دين اندرسون، سي ان اكتور معناها اللي كان يمثل قبل ماكايفر، ما نعرفش كان تعرفوه، اللي عملوا اون نوفيل فيرسيون دو لا سيري. سي ان اكتور اللي كان يمثل ماكايفر ومشى لستارغيت اس جي 1، سي ان تري تري بون اكتور. و يا ان اوتر اكتور كو جي اوبليي سون نون، اما مثل ان فيت مثل اللي هو مثل دانيال جاكسون في ستارغيت، مثل اوكمان الياس كارتر اول في سمول فيل، اللي هي سمول فيل تحكي على سوبرمان. دونك en quelque sorte je suis sûr que ساي-فاي باش تعيط لهم لي زاكتور هذوما باش يعملوا شويه ايستر ايجز بينات ستارغيت ولي رول نتاعهم قبل في لي سيري معناها كوميكس ريليتد. باهي دونك اليوم باش نحكيو على لا سيري كريبتون. كيما son l'indique, معناها كريبتون c'est la planète natale de Superman. Pour ceux qui suivent DC Comics, je dis bien DC Comics, Superman t'es pas DC Comics, مش تبع Marvel. Pour ceux qui suivent معناها un peu les séries ou الحكايات هذوما، كريبتون c'est la planète natale de Superman qui a explosé. Donc c'est l'une des raisons على Superman جاي sur Terre. خاطر هما منعوه من البلانيت هذيك وبعثوه لبلانيت تير وقعد برشا في الفواياج نتاعو. Mais donc vous pouvez imaginer que madame Krypton مازالت موجودة، que Superman مازال ما طلعش ومازال مش موجود. Donc effectivement série باش تحكي على le grand-père de Superman اللي هو اسمه Seg-El, qui va être interprété par l'acteur Cameron Koff. C'est un jeune acteur en fait, ما نعرفش حق فاش مثل قبل، je crois que c'est un débutant ما نعرفش. Donc c'est le grand-père de Superman ومعاه Lita Zod, personnage Lita Zod, pardon, qui est interprété par Georgina Campbell. Ils vont, bon, ça c'est هما هذوما ils vont être un couple, mais زاد هما زوز، هي Lita Zod مع الميليتير نتاع كريبتون، وهو je crois c'est voilà exactement ils ont pas précisé c'était quoi, je crois que c'est un scientifique. خاطر les familles نتاع Superman كلهم des savants. Donc هي elle va mis à part la relation secrète اللي بيناتهم، elle va l'aider معناها باش يحاولوا يمنعوا كريبتون و l'univers هذاك كريبتون معناها l'idée اللي الكل خاطر ماك تعرف البلانيت كونت اكسبلوز معناها تسمع برشا d'autres معناها éléments. Donc il va essayer de sauver sa planète, son peuple, sa famille, Hassilo. Il va tout faire, mais malheureusement on connaît la fin. Donc dans cette série on va voir plein de personnages. رغم في الاول كريت معناها السيري كريبتون قلت باش تقعد سيري كامله معناها سي با انا كيما اون سيري باش نحكي لك على حاجه صارت قبل. دونك ماهوش باش يكون فيها دي بيرسوناج نتاع كوميكس نعرفهم توا لي بيرسوناج موديرن. دونك لي ان فيت باش يعملوا ان بتي سيركوي معناها باش ينجموا يرجعونا لي بيرسوناج موديرن. تعرف كان ما يعملوش الحكايه هذيا امبوسيبل ما تتفرج. دونك من الحاجات باش يعملوهم سي كو باش يعملوا لو فواياج دون لو طون. Donc le voyage dans le temps, d'ailleurs, c'est cool en fait déjà l'un des grands thématiques de la série. Alors en fait apparemment il y a quelqu'un dans le futur qui veut chercher le passé, qui va essayer de tuer le grand-père de Superman. Chaque que Superman عمره ما يجي وعمره ما يولي نجم يغلب في le futur. Mais bon.
Donc la série pour le moment les trois personnages de comics اللي توا نعرفهم en quelque sorte qui sont confirmés هما donc Adam Strange اللي هو c'est lui qui voyage dans le temps mais c'est pas méchant معناها Adam Strange c'est un gentil qui va aider d'ailleurs Segel ou je crois qu'il va l'aider معناها à faire des choix باش يعاونوا الشعب sans lui dire exactement qu'est-ce qui va se passer ou qu'est-ce qui s'est passé في الفوتور نتاعو خاطر on sait très bien que كان يقولوا شنو صار في الفوتور هذاك باش يصير paradoxe temporel باش تدخل بعضها donc il faut jamais faire ça. Il y aura aussi Ogre. Ogre الحق ما j'ai aucune idée là انهي version ils ont pas précisé juste قالوا لي Ogre باش تكون موجوده donc normalement كان هي سيري تحكي على بلانيت كريبتون كان باش يعملوا Ogre باش يجيبوا Ogre من البلانيت تاع ناغار ما نتصورش باش تكون لا فيرسيون تاع فلاش تاع سي دبليو ولا لا فيرسيون تاع سمولفيل je crois pas que ça va être cette version là. Et aussi le troisième personnage déclaré عليه اللي هو Brainiac mais c'est un vilain. Bon, pour le moment, c'est un vilain, mais il y a plusieurs versions. La majorité des versions de Brainiac, c'est des vilains. Déjà, quand je fais Smallville ou Supergirl, vous allez le remarquer. Bon, sur Supergirl, il y a une bonne version de Brainiac qui va te rejoindre la série. Donc, Brainiac, le fameux vilain de Superman, qui m'appelle le Joker, n'est-ce pas, Batman. Donc, aussi, il sera présent. Je suis sûr que ça va être lui le méchant. C'est l'un des créatures les plus intelligentes de l'univers, donc certainement il a trouvé peut-être la formule pour voyager dans le temps. On sait pas. Ben. Aussi, les prédictions il y aura peut-être un Green Lantern. Comme tu sais, le Green Lantern قسموا l'univers à des secteurs, ou le Green Lantern c'est un corps militaire universel. Green Lantern a un secteur ou bien sûr Krypton qui a son Green Lantern. Le Green Lantern il a essayé de la sauver des décennies avant qu'elle explose. Actuellement les créatures de Green Lantern, une grande partie sont soit immortelles, soit l'espèce dit vu que c'est des extraterrestres donc comme nous l'équivalent terme تاع 100 سنة هو يعيش 3000 سنة. Donc peut-être que بشان cette version là اللي خاطت على le grand-père تاع le Segel le grand-père تاع Superman. Donc je veux bien préciser hein, Segel il va jamais être la Pshuali ou la version adulte, Pshuali ou le jeune. Donc باش عباد يسرا لو زاد باش تكون série تحكي على Aziz, c'est pas ça. Avec ton respect. Donc la question qui se pose c'est pourquoi regarder cette série après tout bon Krypton. En fait, cette série elle est un peu nécessaire pour ceux qui suivent les comics ou surtout les séries ou certainement puis qu'on nous fait beaucoup d'explications في le passé puis qu'on nous beaucoup d'explications qui vont un peu enfin on va bien comprendre les choses qui fait ça قبل خاطر نحن توا العالم نعيشوا فيه تشوفوا قبل كيف en plus on sait très bien que Krypton elle est très évoluée معناها والتكنولوجيا نتاعها عاليه برشا وبعيد علينا برشا. Je sais que c'est un univers de fiction اما n'empêche que c'est ça معناها pour ceux qui veulent regarder la série c'est ça. Donc كيما عملوا un peu la version تاع Gotham la série de Fox la version de Gotham bon même si elle est quand même شويه واش في passé c'est un peu ça en fait c'est la mode هذيك العباد كل تعمل في des séries تحكي على الباسي نتاع سواء بيرسون موجوده بالحق معناها ما نعرفش كيما ناركوس تحكي على بابلو اسكوبار وما ديك d'autres cartels كيما The Crown. Je vais bientôt en faire une série une vidéo pour expliquer qui parle de la reine Elisabeth ou de la monarchie britannique. C'est un peu la mode معناها توا انهم يعملوا des séries يحكيوا على des personnages وكل. Donc voilà, ça s'explique على عاملين كريبتون يحبوا يبعدوا شويه على خاطر كيما راهو معناها رغم اللي انا je suis pas contre معناها mais on a plein de séries تاع DC Comics ou Marvel وظهر لي il est temps un peu de changer un peu le style tout en gardant معناها le concept باش تعمل une série معناها مربوطه بالكوميكس mais ما تعملش le même truc super héros super vilain ou c'est ça معناها. Non, هنا باش نشوفوا une autre approche من الconcept هذايا. Aussi, ce qui est très intéressant في السيري je suis sûr il y a des intérêts politiques ou des intérêts
جيو ايكونوميك على خاطر في السيري هذيا باش يطرحوا برشا معناها البروبليماتيك اللي صارت توا في العالم كامل اللي هي معناها البوليسيون والريشوفمون كليماتيك والحاجات الخايبين اللي الكل قاعدين يصيروا على البلانيت à cause bien sûr de la pire race qui ait jamais existé sur la planète et ce qui الحاجه هذيا en fait هي نفس الحكايه اللي صارت في كريبتون en fait planète elle n'a pas explosé à cause des guerres en partie, mais la grande majorité les plus grandes causes ils ont fini par exploser cette planète. Ils ont usé les ressources naturelles اللي عندهم حتى اللي النويو نتاعهم طفى والنويو طفى و il explose معناها je ne sais pas exactement la réaction qui tire mais c'est un peu ça. Donc هذاك en fait نحن في الديريكسيون اللي ماشيين لها تويكم معناها خاطر مازلنا وصلناش التكنولوجيا تاع الكمبيوتر on parlait و جو سوي سيغ كو برشا عباد باش يقولوا هي اللي نعرفها الحكايه هذيا en fait مش حكايه اللي نعرفها على خاطر tout simplement les comics c'est vrai que c'est معناها أكثرية majorité تاع les comics c'est de la science-fiction mais après tout يقعد عاملينها عباد وعاملينها عباد pas des robots ni des trucs automatiques عاملين عباد يخموا عباد يحسوا عباد يراو و surtout c'est des artistes donc فما une part de réalité في الكوميكس حتى كان معناها il y a des super pouvoirs ou il y a d'autres planètes ou il y a d'autres univers ou des trucs impossibles معناها في الدنيا نتاعنا احنا mais il y a une part de vrai dans tout ça كيما je sais pas كيما اللي قالوا la théorie نتاع bien sûr انا j'y crois pas vraiment اما نتاع les Simpsons qui fait les Simpsons اللي قالوه الكل في السيري نتاعهم قاعد يصير معناها en quelque sorte تو donc ما عندي حتى explication pour ça mais c'est un fait قاعد يصير voilà. Donc le comics aussi c'est un peu la même chose. Donc قاعدين يexpose الحاجات اللي سوا صاروا سوا باش يجوا يصيروا سوا قاعدين يصيروا معناها في السوبكونسيون تاع لي برودكتور وتاع لي رياليزاتور وتاع لي سيناريست قاعدين يوريو فينا في الحاجات هذوما. دونك كريبتون سيغتانمون باش تكون فيها بوكو دو فلاش معناها نتاع فيقوا على رواحكم البلانيت تاعكم قاعده تموت. دونك فوالا سي سكي بيان سي ليديا بور اون فوا معناها déjà que c'est une histoire très originale, c'est une histoire اللي عمرها ما تعملت قبل خاطر beaucoup d'autres séries تعملوا ساتو قاعد جوست يعملوا فيديو ريبريز اللي عمرها ما تعملت سي très original. وزادا معناها باش نشوفوا peut-être que باش تعمل شويه توعي شويه العباد. Voilà. Merci beaucoup, c'était un plaisir.